Penaos Gunnar, mat a jeu. Setu bremañ pez mont vont d'ober zo komz un tamm eus ar pez c'hoarvez e bet an echudoù, pez vo graet a vechou war ar jadenn-mañ. Neuze maremañ zo un tournament poedus a war, braz a war, ve c'hoariet, zo an vet tournament ar gandidatet pe an emstriverien, a veler amañ. Hag eo unan eus ar e grinva, ma ne ket an hini grinva bep bloaz. Perak, dre ma nem gavo an hini ar c'honezo, an hini vo trec'h en tournament se, a enep da gampion ar bet Magnus Carlsen, vid ober ur match a marteze gounid an titl kampion ar bet. Vid ar poen, ben afin oa be kroget e penket ar bloaz hag e oa be eanet blamor da c'hovid hag emañ paouez kregiñ dro hirio. Vid ar poen neuze emañ Jan Liponacci e pen gant pemp poen. Bezo Caruana zo paouez be an trec'h war ar gal Maxime Vachier-Lagrave. Zo unan o iskiz dean, me hag zo unan eus c'hoarierien vareka ar bet hag eus jedourien gwella buanna eve. Setu in zo rampo gant pevaranter, goudese Anish Giri, Wang Hao. Setu mananouit ket c'hoaz a c'hoarierien se e c'hall buan talvoudus anavedne peogwir e mainetouez a rewella. Hag in menet bras evit gounit titl kampion ar bet an de bennak. Setu ze war lerkienmañ war chess.com hag e c'hallan sellet ur an disoc'ho, sellet ur an ol partiennoù, ze mazan en eiz vet ronden e velan ebe kollet ze unan 0 adalvez ebe gounet gant ar ewen hag ez eus bet grik rampo er partiennoù all. Hag e fellet din dielfena ur bartien be c'hoariet etre an daou chinat da lâret e Wang Hao a ding liren. Setu merzit un tamm o renkat, renkadou UL kana vel just. Neuze en eus klasket, en eus kroget Wang Hao gant e pevar. Pouleg a war, be klasker neuze kemer spas e kreiz, unan eus an tolioù pennañ eo vit krigi gant ar bartien, ama en zo ive c'hoari de pevar. Epem zo bet c'hoariet, marvat peus bet gwellez e dijaz, e zo unan eus an tolioù a ve c'hoariet ar muiañ. Mar F3, dioren ar mar, a tagar pez gwerin se. Mar se c'hwer, neuze e tioran ar marrek en ur zifen ar pez gwerin eve. Hag en eus dibabet Wang Hao ober an digoradur fe ket gwelet kemense el liveo uela a zo an vet an digoradur skosat da lâret c'hoari de pevar amañ vit lakaat de darza a c'heiz dustu. Ar pezh ve gwelet ar muiañ peurliesañ e an digoradur italian, mazer amañ e eskop se pevar, gant ar pal taga F6 buan a war, a c'hall be an gouan, kei maniche ket kastellet roket a rezu. Pe ive e plas eskop se pevar mont eskop bepem vid an digoradur eus bro Spagn, setu. An digoradur spagnat, ma c'halfennaat. Neuze en eus graet de pevar, edap de pevar, ya pouleg a war e ben afin an ezervej da netra difen ar pez gweren amañ e reiz de brignan, mar dap de pevar, a mar e frouer, neuze vit taga ar pez amañ. Be c'haller ive marteze debri ar marrek zonj d'or, men ket an tol gwella, dre ma c'hall fer rouanez be an lerkienn mat amañ en kreiz, diez de daganei, da skouer matal c'harezu gant mar e frouer amañ, e c'hallan bunta e pem, hag nem gav diez ar marse, neus ket kalz, neus nebler devant en gaianne, gallout a ra mont war gil, me kaitse e talvez neus graet ur fazi, gallout a ra bont war ar vort, me diwalin mat, aliez ve trapet buan a rezek war vort hag a ze
et halom ober gepevar à neus nebler devant un vidar marek tapédé en olgarizenu je tu runezan diger pez. Je tu neke pez obegret gant Digliren blegense neus dibabet ober mar e frère tagar pez gwerin a neuze en deus tapet an bet ab se c'hwer hag epem. Je tu neuze e tagan ar marek moin zo din fival dustu pe moin zo ive ober un tolal malos kondor pem minuten, enfin pem eilen aze evit ober neon war ar video e an ar video a kavout petra c'halbe angret jer gwarezi ar mar maneke fival en ean. Setu marteze peus kavet e c'hallit c'hoari ronez e seiz aze vitaga epem dustu an e c'halke ar marek debri a endal e vo bert ar roue. Setu ne c'halitke lakat o roue din d'an ber o runan. Ronez e seiz. Setu e rankant difen ar pez gwerin hag en grand gant ronez e daou. Mar d'epem bremañ dre maze difenet me ronez e c'hodrozen de vat a debri ar marek. Setu e fiv. CP var vid ar ewen. Vid taga ur vejroaz ar marek a gounin amzer. A liez vemad en echedou a ma teuy de ben de zioren o pezhioù pe o pionsou en ur daga pezhioù an enebour. A gaze neuze e c'hall c'hoaz fival ar marek me petra c'hall rezu ober ive maneket vid fival en ean. Leus ket a ran an tammig amzer d'or de ean ar video. A neuze c'hall ar marek c'hall an eskop mont e c'hwer aze ur vejroaz ve implijet ar stankadenn giz ma oa begret gant ar rouanez hag ar pez gwerin ar stankadenn eus ar pez gwerin CP var petradal vant drai talvezout dara ne c'hallke se debri d'epem a endal e viche ur pez krinvor a dreñv a vichet debret ha keitse ar rouanez. Neuze bremañ e rank ar e oen dioren o fejou betriz o begret mose e prest ar e oen de c'hoari eskop bedao en ur zifen ar pez gwerin pe de c'hoari amañ eskop atri difenet gant ar marek hag a dag ar rouanez ivez. Ge c'hwer vid ar rezu ma poeleg a war marteze e fel d'ar rezu Castelli a neuze ranker dioren an eskop. Hag amañ peurlisa pez vuzegret gant ar drasan dut oa c'hoari FP var vit o difen epem eskop G6 a rouanez F daou. Pez c'hall zeblantout iskiz a gaze geledarit neus ket be c'hoariet kalz pezhioù gant ar ewen setu c'hall be an dangerus men gwirionez e derriat c'hoaz keit maneke digor braz a c'heiz a bremañ dre maneke stanket ken me rouanez e c'hodrozan debri ar marek. N'eo pez zo begret gant ar ewen o deus dibabet c'hoari askop atri dustu. Eus e vel just an e vid ar zo kregi an e c'hallanket debri an eskop a zez e vichur melfazi pe gwir e kolfer o rouanez a ze e rounezan diou bez me kollet meus ur rouanez. Setu o neket un eskem mat vid ar rezu. Setu e c'hoariet mar BP var mose m'avet debret e vo ad debret gant ar rouanez me neus ket mal debrit an mevet. Eskop bedao setu e teu en dro e bedao bremañ neus dilerket ar marek vid gelet skarza an ean goudese gant atri ha no ket kalz karezenou de vont di. Eskop G6 atri ha mar depam en dro a bezo c'hoaz eus ar stankadenn se. Mar dedao Castelli ha Castelli war an tu sir war dachen a rouanez setu a Rastelbras ma karot
Zezo Ntomik Dangerus, Martese, Osperzar et Wenae, Goludarer, nous déjà Fivet et Bionsou, nous Diwalit, pa Gastelit, Enechedou, Arabador, Fival au Pionsour, Fival au Pejuguerin, Ré Alies, à Révuan, Dirazan, Péguir et Chaumont, une petite Guarésie à Roué, nous Azé et Halbeantaget, Varandroal et Hal a reçu Ive, Implijout, Argolonen B, Zodigor, Vitaga, Cocheté à Roué, ouais. C'est-tu et Halbeantamik Dangerus, mais Varandroal, et Voguelet et Hal Arewen Obertrau Dedenus a Cregi de Daga a Résu. Pezo a Bouez, Barza Blegense et o Zebe Castellet, Stu Enebet, dans la rédacte de Remazebe Enebet a Rastelou et Rankit Taga Arbuana Posup. Tour F et 8, il y a un normalé impliqué un tour Mossé à vite Taga et Pen, Urvechus Pen, Merzedare d'Amand et Taget. Terguish, zo ez da gonta a ma pos point da fival ar pejou en open, a komprenaron ralfe beandier sa vitotud ninke boaz de c'hoari, allié se rali konta pe gwech vetaget poptra, se tu aze vetaget terguish, a nevit difnet nemet duwish. Se tu e c'hordr ouzon davat debris et pep. Rondez F3, se tu aze ne zifenerked epem, mais gourdrosiarer vraiment débris armarek, un dremanek estank ke na rouanes, chetu et fiv armarek, agazé et halidroas en nemzonja longtemps par apes halober arewen, zeblanke be en dispar au flegen pada les cavons y pedra de dago, chetu galodarit et en a ar vidéo adalek vraiment, penos classe taga a roué du. Chetu neuze pez zo be c'hoariet gant arewen zo mar epevar. Blanc de betra et yon faut dire neze monde ervaragarizen efrer. Azeviche 1000 dangerus. Mate fe aben arewen d'oberze vidarezu. La com et rachain on tol boutin, on tol benak. Vel tour beeis hag e c'halon mosse mon efrer hag e ran ur forhigel et très arroé hag un tour. A neuze mavin debret goudese et tebrandendro gant ar pez gouerin. Mosse et tagan ar ronez a dreistol et vo dangerous ken ar pez gouerin tra ma ve gouan karezenou du kochte ar roué. Diwalin mat a da chom epeskem o fianketo. Ar fianketo zo an eskop a velaket just ital ar roué mosse. Karendal e c'hal don o roué da vean gouan. La com e rache rouanez e c'hwer. Bremañ e c'halan me c'hoari rouanez FP-var de square hag en em gavout dustu rouanez a c'hwer a rouanez geseiz vit ober lamp da roué a neus ket kaltro a c'haler ober vize. Chetu e rank mem estra a rezu kemer risklou a debris ar pezman. Vit taga en ro a rewen ue. Debris epem, ronez da pepem, a mar e frère ber. Roue e feiz. Agoman, ezeblan be an tolse dedenus, a mozer a fe ur forigel vraz etre a roue hag ur ronez, peso e eus ar marek a zifen D16, setu nez a ket un dro vit ar poen, dibabenus neuze a rewen debrin tour. Agoman, ur goulenn vid ur c'hoaz, petra halid ober gant a rezu. Just e c'haler debris a marek, me ma savon ar goulenn marad zeus on tol, a vichet danger a usor. Hag e ober rak treset gant ding liren ebe. Setu michans peus bet amzer de glas kontam. Aze, pesra l'ober a rezu, zo ronez a unan ber. Ya diwalin mat dans tout liou hir gant a rouanez se, dreistol pa ve e unan a roue c'halbean dangerus. Roue se dao, derrelara a rezu d'ober ber, rouanez a dao. Hag amman dija, on e c'halket a rewen ober muur vid rampo. Gouda reon e rankon un pe a chap kuit
Varok, mais à chaque de Varok, zo dangereuse, Bob trop, à rouer, à Chal, à Galudara, à Résu, au Berlom, d'Aroué, à Mazan Vargil, et Chal, à Résu, au Berpes Veranvet, un éché diffineze, d'Alarede, et Tahain d'Ober Ber, Mosse, à Nusketu, en mebet, de Vondmes, eus Arberio, à Neuze, et Vichy disclaré de Rampo. Pezo c'hoarvet e eus gret roe se unan hag en eus debret e atri. Ber, mosse c'hounezer o pez gwerin hag e c'haller derc'hel gant an dagadet. Roe be unan hag a ze on tol dirortoz marat gant a rezu mar a pevar. Ze blanc niskis neket, peguir e c'haller debret du stu ar mar exe. Vel just e c'hodrozer ober ber, mosse e bedao. Met petra c'hoarvez m'avait debret d'ar marek. La com était fen amant, neuze tro a rezu e an it ur vidéo a klasket petra penoz e c'hall a rezu ober lam. En ne beut tolioù. Michans o peus kavet an tol tourbeiz dag ur roe a ze an eustra na c'hallober an da skwer maza e sedao e tichkenan an tourbedao ber ne c'hallanket debri gwar ez ede roe se unan a ronez a unan pez a ra lam da roe. Chetu a rabat c'hoari revuan blegenou stert sortse tentre an trao hag e ranker preder an mat vit c'hoari an tol mat car neus ket dek tol mat war nugen ma karot. Kave zo bet an tol cheur gant a rewen car neus ket bern do a reo deus ifen da skwer ma fel da rewen gwarezi ar garezense gant rouanez edao a neuze e vogret mar setri. Hag a ze falput vid ar rewen peguir e kolent o rouanez. Chetu. Neuze zo begret un tol ker gantan rouanez e freur. Chetu meur a bal zo d'an tol se da skwer e virer ouz a rezu d'ober mar setri hag e virer oute ebe da vont e bedao gant ar rouanez a var an dro et a ger. Galo darer neuze gourdroz rouanez a cheiz pe tolioù seurtse. Rouanez da betri zo bet c'hoariet. Roe se unan. Rouanez a tri. Hag a ze diwalit nazit ket e be unan. Mazit e be unan ur vez c'hoaz vo tour beeiz. Hag e toyun tour hag e vor lammet. Roe se dao. Rouanez a dao. Hag a ze neus dibabet pep tu e oa gwelloc'h a troari an tolioù vid ober rampo en gwirionez. Perak, men gwirionez ne c'hallket a rezu klask ober muioc'h a draoù. Lakom e klachein taga gant tour beeiz. Neuze e ralfenme ober rouanez a cheiz. Roe e seiz a tour e unan amañ. Zezo braoik a oa rive, peogwir ne c'hall mont a roe nebler. Lakom e teufendro e deeiz, daoust hag e c'hallit kavout penaos ober lam en un tol gant ar e wen, leus ket a ran pem eilen d'or, e an ar video ma karot. Galodara ar e wen ober mar de c'hwer a neuze e vogret lamp peogwir ne c'hall ket fival a roe, ne c'hall lakaat gwar ez bet a ne c'hall ket a chap kuit. Chetu pa veler neuze eus ber braz war an daoudu e rank a rezu a troari ar mem eus tolioù a pep tu ive a neuze zo bet a santet gant pep c'hoarier ober rampo.
Setu me gave dit hor partien vrav a war gant kalzik trok de zeski, avait chou er rampo daoust ma oe distabil a tagus ur partien. Per lesan ezonj d'an dut ve bourodus a partien o rampo, men ne ket ken gwir a ze zo an enep skouer a veler amañ. Setu mi sanj neus plije d'or, mo peus goulennoù larit din en neveziadennoù. Ken a vo